Абзиара шәықәзааит. Лыԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы, Саида Делԥҳа илхыҵуан шәышықәса рыбжа. Саида Делԥҳа, ҳпоет, аԥсуа поезиаҿы иаалырҟьаны лиаҵәахә кыдлеит. Иахьа иаҳҭоуп астудиаҿы лара лиубилеи иазкны лҩызцәа, лара леиԥш ашәҟәы зыҩуа, иара ус алитература ҭызҵаауа акритикцәа. Зина Жьиԥҳа раԥхьаӡа акәны иахьа аефир ахь дцәырҵуеит, лааира даара ҳаигәырӷьеит, лара ажәеинраалақәа лыҩуеит, даара ҷыдала дылзыҟоуп Саида Делԥҳа, Зина Жьиԥҳа, аԥсуа поет. Саида лҩыза гәакьа, ажурналист Алина Ачԥҳа. Иара убас Бабахь Агрба иԥа Владимир, алитератураҭҵааҩы, акритик. Уажәы шәҳархәаԥшыр сҭахуп лара Саида Делԥҳа аибашьраан Алина Ачԥҳа иҭалҩыз лажәеинраала «Лара лхаҭа дзыԥхьо». Арҭ амцақәа са сиаанӡагьы дыркхьан, арҭ амцабзқәа са сиаанӡагьы адгьыл иқәҭәахьан, арҭ ашәақәа са сыдагьы ирҳәахьан, са сзы имаӡоу, са сыҟаӡамкәа еибырҳәахьан, са сыҟаӡамкәа изеиқәымшәоз еиқәшәон, са сыҟаӡамкәа иишаз аамҭа иақәлахон, арҭ аибашьцәа хҿаҭыԥқәагьы ирцәынхон, арҭ аибашьцәа ршьаҭыԥқәагьы адгьыл ианахон, саныҟамызгьы ибылуаз дбылӡон, саныҟамызгьы араҟа зегь рыцәмаҷцәахон, ашәала згәы зыжьжьозгьы игәы ицәынҵәон, ашәала ашьха зыршанхозгьы дкарахон, саныҟамызгьы сԥеиԥш аӡәы игәырҩон, саныҟамызгьы сыхьӡ ҳәаны сызҿиҭлалон, гәыблыла нас ҷырпынк сзеирҳәалон, лыԥхала ҳәа имҩа хьанҭа сықәиҵон. Лцара ашьҭахь Саида Делԥҳа дшьақәгылеит апоет ҳәа. Уи иаалырҟьан иаразнак лиаҵәахә кыдлеит. Избан акәзар, лара есымша, акырынтә ишазгәарҭахьоу еиԥш, ҳакритикцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, лара лажәақәа, лашәақәа зегьы лыԥсыԥ алагаҩагара иалакны иныҟәылгон, аха лыԥсы анҭаз ашәҟәы ҭымҵӡацызт, лажәеинраалақәагьы даара имаҷын акьыԥхь збахьаз. Убри аҟынтә аԥсуа ԥхьаҩы изыҳәан лара иаалырҟьан дцәырҵит аибашьра ашьҭахь, раԥхьаӡа акәны иҭыҵит лышәҟәы 1996 шықәсазы, лара, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьраҿы дҭахеит. Лышәҟәы Џьума Аҳәба ибзоурала Алина Ачԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳа иҭрыжьит, иахьӡуп иара «Сыдгьыл санықәны, Саманԥҳа» ҳәа. Аҩбатәи ашәҟәы 10 шықәса рышьҭахь Инна Ҳашԥҳа лыбзоурала иҭыҵит, иахьӡуп иара «Амацәыс ашьҭа». Ахԥатәи ашәҟәы ҭыҵит, урҭ рыбзоуроуп Алықьса Гәагәуеи Анатоли Лагәлааи, иахьӡуп иара «Сагеит сара сыдгьыл ахьаа». Уажәы лиубилеи азкны ашәҟәқәа иҵегьы иҭыҵуеит, уи лажәеинраалақәа зегьы-зегьы иҭымҵыцгьы иҭыҵхьоугьы зегьы еизганы, ишәасҳәар сҭахуп, лажәеинраалақәа рыбжеиҳарак лан лҿы ишьҭан, рыбжеиҳарак Алина Ачԥҳа лҿы ишьҭан, иахьа урҭ зегьы еидкыланы иҭыҵуеит. Саида лцәырҵра убас иҟалеит, зегьы иааџьаршьартә еиԥш. Избан акәзар, уи лара лыԥсыԥ лагаҩагашьа, лҳәашьа, лыхшыҩзцарақәа зынӡа иҿыцӡаны иҟалеит аԥсуа поезиаҿы, дасу иара итәала идикылоит ҳәарада, аха дызҭаху, бзиа дызбо рацәаҩуп иахьа. Убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡа иргыланы ажәа иаҳҭар ҳҭахуп ҳлитератураҭҵааҩ Владимир Агрба. Абри аӡӷаб лҩымҭақәа санрыԥхьа, даара сгәы сыхьит, избанзар, абри лареи сареи ҳаибадырны, лара илызкны жәа ҟәандак сҳәазҭгьы, убри иахьысзымҳәаз иахьагьы аҵәымӷеиԥш сгәы иалоуп. Аҵәымӷеиԥш сгәы иалоу убриоуп, Саида Делԥҳа жәеинраалаҩык лаҳасаб ала, иҵаулаӡаны ихәыцуа поетессак лаҳасаб ала аӡәгьы диеиԥшӡам. Сара есқьынгьы аҳәара саҿуп, иахьагьы еиҭасҳәоит, Нели Ҭарԥҳа, аԥсуа поезиа асаҭанеи агәашьа, еикәаӷӷа иаалывагылаз аҭыԥҳацәа, Инна Ҳашԥҳа, Инна Ҳаџьымԥҳа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Гәында Сақаниаԥҳа, Зина Ажьиԥҳа, Заира Ҳаиҵыхәԥҳа, Бела Барцыцԥҳа, абарҭ иаԥырҵеит аԥсуа поезиаҿы уанӡа иҳамамыз ԥҳәыс бызшәала иҩу, иҟәандоу, иҟәымшәышәу ажәеинраала. Уаҩытәыҩса иџьеишьаша. Сара исҳәарц исҭаху убриоуп, издыруа абызшәақәа рҟны иҟаӡам ахацәа рбызшәа хазы, аҳәса рбызшәа хазы, аԥсуа бызшәаҿы иҟоуп уи. Аҳәса рбызшәа зынӡа иҽакуп, ахацәа рбызшәа зынӡа иҽакуп. Ахацәа рбызшәа џьаџьоуп, иџьыԥхьуп, иџьбароуп. Аҳәса рбызшәа ҟәымшәышуп, итатоуп, илаҟәуп, аха ахацәа рбызшәа ишьҭнахуа аҟара хынтә еиҳаны ишьҭнахуеит аҳәса, аԥсуа хәыҷқәа рбызшәа. Убыс еиԥш иҟаз поезиак ҳзаԥырҵеит, Дырмит иажәақәа рыла исҳәоит, аԥсуа поезиа аҽаԥара идырԥеит. Уаҩы ишимбара иԥшӡоу, ихаау, иҵаулоу, абас еиԥш иҟоу апоезиа ҳзаԥырҵеит. Ҳара бзиа иаҳбо Зина Жьиԥҳа, лассы-лассы акьыԥхь ацәырҵра, ателехәаԥшрахь ацәырҵра бзиа зымбо иахьа даҳҭоуп. Саида Делԥҳа, сара знызаҵәык акәын дахьызбахьаз, уигьы Гәдоуҭа, ишыжәдыруа еиԥш, убраҟа аҿар рымчла еиҿкааз агазеҭ «Аублаа» ҳәа иҟан. Убра лара убри агазеҭ редакторра азылуан. Аха убри знызаҵәык ҳаиқәшәарала иаразнак издырит Саида шаҟа хаара лыҵаз, шаҟа ԥхара лыҵаз, шаҟа уаҩы дизааигәаз. Ус, ус аамҭа цон, ус, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра анҵысы, иҳаҳаит Саида Делԥҳа абџьар шьҭыхны лыԥсадгьыл ахьчара дцеит ҳәа. Даараӡа уамашәагьы џьасшьеит Саида лҩыза абаҩхатәра бзиаӡа змоу, лкалам нышьҭаҵаны абџьар шьҭыхны аибашьра лцара, ҳәарада, ари афырԥҳәызбара иатәуп. Уи аус зегьы ирылшаӡом, ара агәыӷәӷәа узҭазароуп, ара ухаҵкыс уԥсадгьыл иаҳа бзиа убозароуп. Аамҭа цон, ҽнак убас иҳаҳаит ажәабжь гәыҭшьааган. Саида дҭахеит, Делԥҳа ҳәа, аиаша азыҳәан, даараӡа сгәы иалсит. Убри аминуҭ азыҳәан абри мацәыс еимҟьараҵас хьаа цәгьак сгәаҿы иҵысит. Абри арыцҳашьара иахылҵзар акәхап, иара убри аминуҭ азыҳәан Саида илзыскит ажәеинраала. Усҟан иара аибашьра ацара иаҿын. Изаҳазгьы зегьы ргәы иалсит, аԥҳәызба абас дышԥаҭахеи, арҿиара знапы алакыз ҳәа. Владислав Арӡынба ибзоурала Саида Делԥҳа илырҭеит Дырмит Гәлиа ипремиа. Аха лара лыԥсы анҭаз даара дазгәаҟуан, ҳара ҳаиқәлацәан, аҵара еицаҳҵон, курск аҿы ҳтәан, ҳаицынхон, Алина Ачԥҳа, лара, сара, есымша дгәаҟ-гәаҟуа, дгәаҟ-гәаҟуа, абри ажәеинраалақәа даҳзаԥхьар лҭахын, нас даҳзаԥхьар иҭабуп лҳәон, ҳара бзиарак ҳара илзыҟаҳҵазшәа, лара лакәымкәа. Даараӡа илҭахын лажәеинраалақәа ркьыԥхь, лара убыс дыҟан, есымша лылаӷырӡ лаауан, есымша дҵәыуон, Аԥсны ҳналҵны ҳанца, есымша Аԥсны гәхьаалгон, даҽакала, зынӡа абас иџьашьахәны иаҳбахьац ракәымкәа. Убри аҟынтәи абарҭ лажәеинраалақәа уаанӡа икьыԥхьмыз, абри лан лҿы инхаз, Алина лҿы инхаз аҟамызгьы, абыржәы иахьысҳәогьы схәы-сжьы еилагылоит, абри Саида лышәҟәқәа ҟалаӡомызт. Аибашьраан лара данҭаха ашьҭахь илыцыз, аибашьраҿы илыцыз аибашьҩы Ира Завиалова Гәдоуҭаҟа данаауаз, дшәан Тҟәарчал, ари лажәеинраалақәа акрыхьыр ҳәа дшәан, зегьы-зегьы еидыҳәҳәалан илыман дааит ҳара ҳҿы. Илдыруан Саидеи ҳареи ԥсык шеицаҳхаз, бзиа ҳшеибабоз, даара ҳгәарԥшааит, избан акәзар, Саида лҭахара иарбан гәы иамырхыџхыџыз, ҳара иаразнак ҳҽааидаҳкылан, дыздыруаз ԥыҭҩык ҳҩызцәа ҳаарыԥхьан, убра ҳахьынхоз аҩнаҿы ҳааизан, лара илызкны лгәалашәара амш ҳәа иазгәаҳҭеит. Саида илыҩуа лажәеинраалақәа, лцәаҳәақәа, ажәацыԥхьаӡа зегьы лыԥсы рхалҵеит, лыԥсы рхан, лыԥсҭазаарагьы убысҵәҟьа акәын ишыҟаз, гәыҩбара ыҟаӡам даҽакала Саида дыҟан ҳәа. Уи дыздыруа иааигәаны зегьы-зегьы ирдыруан. Лыԥсы ҭанаҵы, зегь раасҭа лзыҳәан ихадараз аԥсадгьыл ахьынҵа, аԥсадгьыл аԥеиԥш акәын, аибашьра аныҟала, ҳәарас иаҭахуи, Саида аанкылашьа лымаӡамызт, џьара дныкҿатәаны ҭынч дызтәаӡомызт, уи аҭынчра зҟазшьаз лакәӡамызт. Лара лажәеинраалақәа рҿы шәыргәылаԥшра зехьынџьара ижәбоит аԥсреи аԥсҭазаареи шеиқәԥо, аԥсреи аԥсҭазаареи рышьхәа ахьынӡеивҵо, аҵыхәтәанынӡа лгәы бжьажьон. Аԥсра акәу, аԥсҭазаара акәу иалылхра, аха аибашьраҿы аԥсадгьыл ианаҭахха, лыԥсҭазаара ақәылҵеит, уи зынӡаск гәыҩбара ҟамҵаӡакәа. Владимир Баԥахьа-иԥа, ухаҵкы. Ҳара Саида Делԥҳа лажәеинраалақәа ла лыбжьала иҳаҳауеит, лхәыцшьала еилаҳкаауеит, аха уара аԥсуа жәа, аԥсуа цәаҳәа зегь реиҳа гәцаракрала иазнеиуа, зегь реиҳа иазныруа алитератураҭҵааҩ, уара Саида дыззымдыруаз лцәаҳәа, лара лхәыцшьа, лцәажәашьҭыбжьы уара ишԥауныруеи? Лажәеинраалақәа уанрыԥхьо, иубоит, ауаҩытәыҩса ҩбаны ичышьоит рҳәоит. Ари акы акала иоуп, егьи ҽакала урҭ еиҿагылоуп дара. Саида лҿы ҩыџьа ыҟаӡам, аӡә иоуп иҟоу. Џьоушьартә иоуп. Саида лажәеинраалақәа уанрыԥхьалак, иубарҭоуп идуӡӡаз, иҵаулан ихәыцуаз аӡәы дышгылаз. Саида лҿы иҟоуп, еиҭах исҳәарц исҭаху абри, аекспрессиа рҳәоит, аекспрессионизм ҳәа ҵысрак ыҟан Европатәи апоезиаҿ 20-тәи шәышықәса алагамҭазы. Уи иаанаго убриоуп, абри абызшәа ахшыҩҵак аҵкьыс ихьысҳауп. Ахшыҩҵак иааирԥшырц иҭаху аҟыбаҩ змоу ауаҩы абызшәа аԥҟарақәа еилеигоит, аҳәоу ԥиҵәҵәоит, ихижәжәоит, уанаԥхьо иџьоушьартә егьи аԥҟара ыҟам, изакә бызшәоу ҳәа угәы иаанагоит, аха аҵыхәтәаны амни иԥылҵәҵәаз, ихылыжәжәаз, абас еилалырҩынтыз абызшәа аԥҟарақәа анеилалга, абни ахатә сахьа иаалырԥшыз илҭахыз иккаӡа иааԥшуеит. Убриоуп изахьӡу експрессионизм ҳәа иашьҭоуп иара, лара лҟынтә ирацәаӡоуп аекспрессиа, ирацәаӡоуп. Лажәа ртәашьа ишхатәроу узавсӡом, аха абри ҳара иаҳҵахьоу абызшәа ихаакәакәараӡа иҟоуп. Абри иҟаӡамкәа ихыжәжәа-ԥыжәжәаны убыс иҟалҵоит, аха зны ҵәҩанҵәыҟа дхалоит ҳәа амаӡамкәа, зны бжьра-быжьра дцоит. Иуаҳауа, иубо, узеилымкаахо, узаҟәымҵуа, узацрымҵуа убри ааилукаанӡа. Сара лажәеинраала аԥхьа санаԥхьалак, исанаҳәо рацәоуп, аха еиҭах схнымҳәыр ауӡом. Сеиҭахынҳәыр санаԥхьалак, уанӡа изымбаз акы збоит, сеиҭанаԥхьалак ҽакы збоит, абас иҳәаадоу. Ари аҟыбаҩ дуӡӡа змаз, ари, аиаша басҳәап, шәасҳәап, насыԥ ду змаз ӡӷабын, аха, ишырҳәо еиԥш, ари леиԥш иҟоу ауаҩы лыԥсҭазаараҿы шыҟоу шәымбеи лара, лыԥсадгьыл ахьӡ, ахьымӡӷи ахьчара лыԥсҭазаара ақәылҵеит. Ахацәа рзыҳәан ажәытәан ирымҳәоз, арҭ иреиуоу дызусҭзаалакгьы аӡәы ацәырҭа ихы илҵын дымԥсӡеит ҳәа. Ацәырҭа зхы илҵын иԥсыз ихарагәышьои, аха ацәырҭа зхы илҵын имԥсыз хьыӡ ду иман, избанзар, Аԥсны жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар рымҩаду иантәалан. Иааҟәымҵӡакәа есқьынгьы еибашьран иаҿыз, иааҟәымҵӡакәа есқьынгьы ахыхьчара ада ԥсыхәа рымаӡамызт, убри азын акәын ахацәа анеилак изхысуаз. Абри ла лыҩныҵҟа ахаҵарагьы, аԥҳәысрагьы, аҩбагьы, ишԥасҳәари, инагӡа-аагӡаӡаны иааԥшит. Лара дымԥсыргьы, лара дшыԥсуаз лдыруан. Аԥсреи абзареи реиқәԥароуп иҟоу, аха лара аԥсра лцәымӷын, аԥсҭазаара акәын бзиа илбо, аха лыԥсрала аԥсҭазаара иааит лара иаҳзынлыжьыз, лбаҟа дуӡӡа иаҳзынлыжьыз ала аԥсҭазаара иааит аԥсра Саида лҿы. Вот, уи акы, иҩбахарц исҳәарц исҭаху, абриаҟара ҳгәы ҿызкааз аӡӷаб, уаҩҵас бзиабахагь змаӡаз, абасҟак иԥшӡаз, абасҟак ихааз, абасҟак иҵаулаз, абасҟак адунеи азна лыҩныҵҟала дбылуан. Аха илымҳәеи лара, сара абзиабара сыхьӡуп, лҳәеит. Аиеи, изхысҳәаауа, дара ҳгәы иалоуп дахьцаз, аха лара убриаҟара дахьӡеит. Ҩынҩықәра нызҵуа ауаагьы рзыҟамҵашаз ҳзыҟалҵеит. Ас еиԥш иҟоу ажәеинраалаҩ дызмоу амилаҭ насыԥ рымоуп, ларгьы насыԥ лыман. Вова, абри даара илҭахын, абри лыԥсы шҭаз уажәраанӡа уаналагоз ацәажәара абри уҳәеит, убриаҟара хьаас илыман, лажәеинраалақәа убриаҟара дырхыԥсаауан, лажәеинраалақәа хьааган убриаҟара дҵәыуон, убриаҟара алаӷырӡ рықәылҭәон, ус ҳалҳәон, жәеинраалак анилак лааигәара иҟаз лҩызцәа иаразнак даҳзаԥхьон, исашәҳәа, абри акыр иаԥсоума, аиашаҵәҟьа сашәҳәа, сгәы иалсӡом, аиаша уаҳароуп, аиаша учҳароуп, лҳәон. Убыс илҭахын лажәеинраалақәа икьыԥхьны, хцәажәарак ҟаҵаны, абри агәра лгарц. Лара дахьымӡаӡеит, лажәеинраалақәа абыржә ишуҳәо еиԥш, абас еиԥш ауаа иргәаԥхоит, абриаҟара ҵак ду амоуп ҳәа агәрагара дахьымӡаӡеит. Уи иуаз ирымҳәоз, шарԥыеҵәа еиԥш дҩыҵхахан, хәылԥыеҵәа еиԥш дҭашәеит, дшыԥшӡаз, дышгәылҭәааз, дкеикеиуа, дуаркалеиуа дшыҟаз, аха зегь дароуп, аԥсуа поезиа ажәҩан ашҵа иҭӷәыхаан длышьҭанылҵеит дунеихаанӡа. Лажәеинраалақәа уанрыԥхьо, ишыжәбо еиԥш, уаҟа абас иԥылаҽшуа рацәоуп, ишьҭылхуа рацәоуп. Зны-зынла ус схәыцуеит, ари жәытәтәи жәаҳәоума уажә иаҳхашҭыз ҳәа, мамзаргьы иҳаҳараны иҟоу иҿыцу акоума ҳәа, мамзаргьы хшыҩҵак дшашьҭоу ажәақәа амни илаҳауа, илацәажәо, иларҳәо, ирлас-ырласны ианылҵо, акы дахьымӡакәа илцәыԥҵәама ҳәа схәыцуеит. Убри аҟынтә Зина Жьиԥҳа слызҵаар сҭахуп, Зина Жьиԥҳа зынӡа хазы дгылоуп, лара лхала лцәажәашьҭыбжь лымоуп, абри Саида лхәыцшьеи лбызшәеи лара ишылныруа, лара ишыгәнылкыло. Леилзылкыз ажәеинраала даԥхьар уаҳагьы. Уигьы ҳҭахуп, аиеи. Саида лажәеинраалақәа усҟан нас акьыԥхьра дахьнеиуазаалак, џьара-џьара мап ацәыркуан ҳәоуп сшыҟоу. Аха уи дара абри еилыркаауазу, мамзар иара еилыркаарц рҭахымзу, даара оумашәа избоит, уи нас изҭакԥхықәраз, аха лара убарҭ дара ахьзымҩаӡац аҳаракыра аҟынӡа дҩаӡахьан, дара зхьымӡац дахьӡахьан иара убасҟангьы. Убысшәа сгәы иаанагоит, абри адунеи заацәа дшаԥырҵуаз лдыруазшәа, лара зегьы лҳәахьан, заа убри нас мчык илнаҭозар акәхын ас еиԥш ацәажәарақәа, ажәеинраала ҩра уи аидара иаҵоу ара даараӡа иҵаулоуп Саида лажәеинраалақәа, ус унадххылангьы, зныктәи аԥхьарыла аилкаара акыр иуадаҩуп ҳәа сыҟоуп. Уи насгьы лажәеинраалақәа абри ҳара уаанӡа ҳазшьцыламыз тәыла ссирџьашьа хәык, ҳазлымԥшыц еиԥш абас иҟоушәа сгәы иабоит. Аха Саида абри иахьагьы лыбжьы абри аамҭа иалыҩны игоит, агара иаҿуп. Саркьалбыжьҵас иҳаҳауеит, иара абри аамҭа иацәыхараӡам, убриаҟара иазааигәоуп лажәеинраалақәа, иацы-жәацы иаԥылҵазшәоуп ишыҟоу. Исҳәарц исҭаху, Саида лгәалашәара ҳәа уи дыҟам ҳәа аҳәара сцәыуадаҩуп. Избанзар, иахьа абри ҳаԥсҭазаара далагылоушәа, абас ҳаԥсҭазаара дахәҭакушәа сгәы иабоит. Сара лыԥсы сақәныҳәоит, убри џьара лыԥсы абрахь џьара иҟоуп, ҳара иаҳхылаԥшуашәа сгәы иабоит. Зина ажәеинраала лымоуп, иџьасшьеит. Ари лажәеинраалақәа сымԥыхьашәа санаԥхьа, Таиф рыцҳа иаԥхьажәо амоуп, Рушьбеи итәы амоуп, егьуп, санаԥхьа схагахеит, уара, рҩыза, уаҩытәыҩса ишимбара иҟәымшәышәу, ну, уаҩытәыҩса ишимбара иԥшӡоу поезиоуп. Саида лтәы, уи абри хаҵа поезиоуп иаҳа, иџьыԥхьоуп, урысшәала исҳәозар, суровая поезиа, ишԥасҳәари аԥсышәала, даара иџьбароу. Иџьбароу поезиоуп. Араҟа иҟоуп аԥҳәыс лхәыцшьагьы ыҟоуп, ахаҵа ихәыцшьагьы ыҟоуп, рыҩбагьы лаҵаны даҽа ҳаракыракгьы ыҟоуп, аха ари Зина алирик, аԥҳәыс, аҭыԥҳа, ҭыԥҳа бызшәала ицәажәоз, абри илҩыз санаԥхьа сиџьасшьеит. Баҳаракырахь сыхәнабгеит, лҳәеит. Баҳаракырахь сыхәнабгеит зҳәаз Саида Делԥҳа деилызкааз лоуп, убриаҟара сгәы иахәеит. Абри Зина Жьиԥҳа абасҟак исгәаԥхо, абасҟак ажәеинраала шьахәқәа змоу, абри Саида азеилкаара уадаҩу дахьеилылкааз, аха убриаҟара сгәы иахәеит, уи аахыс 15 шықәса ҵуеит, аха иахьагьы сгәы ахәшә еиԥш икыз. Ҳазыӡырҩыр ҟалома иара? Даԥхьар сҭахуп сара убри лажәеинраала. Хьҭак исчычаз сҽаԥырызгоит, быԥсы сҽыласҳәоит, Саида. Баҳаракырахь сыԥсы хәныбгоит, уа сеиҭеиуеит, уа, Саида. Ҳаԥсадгьыл рыцҳа, уама хҭысуеит, иҟалахьоума уи раҳаҭны? Сгәы уажәы-уажәы иааҭрысуеит, исҳәо сҿамшәо, сбықәшаҳаҭны. Маӡа-гәакьара азызуа иашәуп адгьыл былаԥш имхо, ибыхьҵәыуеит иқьызқьызуа ари ажәҩан ду ибзымхо. Быԥсы сақәныҳәоит, Саида, хьҭак исчычаз наҟ саԥырбгоит, ахԥҵа улаӡуп, Саида, абаҳаракырахь сыхныбгоит. Аӡә иԥсымҭаз амра цәырҵуеит, ибылӡом, ибылӡозаргь амра цәаароуп ибылуа, аӡә иԥсымҭаз баша ҭынчрахоит, дыԥсӡом, аӡә иԥсымҭаз ԥшынны исҿаҵәоит аҟәара, аӡә иԥсымҭаз амра калҭоуп ибылуа. Абри ада лымҳәаргьы, аӡә иԥсымҭаз амра калҭоуп ибылуа, заҟа иҳараку, заҟа иԥшӡозеи. Ҩыџьа карахан аԥҭақәа ирынтәалоуп, амза ԥжәаха чабра ҿымҭӡакәан инарҿысшьуеит, са срымбозшәа амза ҵла снахьыршьуеит, саха змада, аӡә иԥсы ықәхеит аҵх еиқәара илашароу, аӡә дылбаароуп аԥсабарахь илашароу, ҿыцны иироуп амш ашара. Ишԥалҳәеи уара, аԥса иантәалоуп ҳәа аԥсышәала аӡәы иҳәо ҳахьоума? Ула ихгылоит иааины. Ус аҳәара агәаӷьра дуӡӡа аҭахуп, аҟыбаҩ дуӡӡа аҭахуп. Иузеиҿымырԥшуа еиҿлырԥшуеит. Исҳәар сҭахуп, абри лажәеинраалақәа ркьыԥхь шаҟа деигәырӷьаз атәы ианацҵан, ҳара усҟан аҩбатәи аҿакәу, ахԥатәи аҿакәу ҳахьтәаз сгәалашәом, ажурнал Никәала Кәыҵниа дахагылан, убысҟан лажәеинраала хәыҷқәак убра ианырҵеит. Раԥхьаӡа акәын ҳара ауниверситет аҿы аҭӡы ианаҳҵан лажәеинраала, агәы иалсны ашьа инеиуаз ашәахон ҳәа. Агәы иалсны ашьа инеиуаз ашәахон ҳәа, слымҳа иҭыҩуеит. Нас лажәеинраалақәа ананырҵа ҳаигәырӷьеит. Ҳаигәырӷьеит, ишԥаҟаҳҵоз? Сара мышәҳәыс хәыҷык лзаасхәан, ҳамҭас илысҭеит, нас лара лаҳәшьаԥҳа илҭан, уигьы сгәы иалсит, аха лыҩны саннеи избеит. Аха исҳәарц исҭаху, ишазгәаҳҭаз лажәеинраалақәа рҭырҵра. Ҳара ҳнақәтәаны, астудентцәа аԥара усҟак иҳамаз, атроллеибус ҳнақәтәан, Алашарбага араион аҿы ҳцеит. Усынтәи атроллеибус ҳақәтәан, Кьылашәыр ҳцеит, нас ҳхынҳәны араион ҿыц ҳцан, абас иазгәаҳҭеит ажәеинраалақәа рҭыҵра, ҳаигәырӷьеит даараӡа. Амалаҳәа шәныҟәеит. Амалаҳәа ҳныҟәеит. Усҟангьы уналаԥаланы ус ажәеинраалақәа сыҩуеит ҳәа уаацәырҵыргьы ирласны урыдыркыло, ус рнапы иҵыхны иуԥыло иҟаӡамызт, ҳәарас иаҭахузеи, ҳахьнеиз лажәеинраалақәа ианрыԥхьа аредакциаҿы убриаҟара еиланагеит, убриаҟара иџьаршьеит, ус ларҳәеит, ари закәызеи, бара бқәыԥшны, зынӡа бқәыԥшны, бааҟәымҵӡакәан, алаӷырӡ еибыргеит ажәеинраалақәа, бҵәыуоит бааҟәымҵӡакәан, изакәызеи ари, иахьа быччароуп, бгәырӷьароуп, иахьа бгәалаҟазаара еиҳарак ианыбзиоу ашықәсқәа бырҭагылоуп ҳәа ус ларҳәеит. Лара абри лгәы шыҵакыз Москваҟа дцеит, Москва усҟан аҵара лҵон МГУ аҟны. Ашәҟәы сзылыҩуеит, ус анылҵеит, сара бҵәыуоит ҳәа сарҳәеит, сажәеинраалақәа рҿы сымҵәыуакәан лҳәеит, сыԥсадгьыл хәыҷы, анышь хәыҷ лҳәеит, амшын ихуп лҳәеит, напсыргәыҵак иаҟароу сыԥсадгьыл ангылоуп лҳәеит, ацәқәырԥа лҳәеит, иӡаанарҟә рылар ҳәа сшәоит, ишԥыкәу сара сшыччо, сышгәырӷьо лҳәеит, сымҵәыуакәан лҳәеит, абриоуп сара схьаа ҳәа абас ашәҟәы ианҵаны иаалышьҭит, исгәалашәоит. Даҽа жәабжь хәыҷык шәасҳәар сҭахуп. Москва аҵара анеицаҳҵоз, нас уаҟа МГУ аҿы аҵара ирацәаны иуҵароуп, уҩуа уашьҭазароуп, иахьеи уахеи акы уаҿызароуп, аха лара убри аамҭа азыҳәан акы лхы иааҭашәон, ма Аԥсны гәхьаа згоит ҳәа аҵәуара далагон, ма жәеинраалак аҩра далагон. Сара балга, балга сҳәон, атрамваи ҳҭоуп, аурыс бызшәа аҟаҵара ҳахьымӡаз, нас амҩа ирацәаны ҳақәуп, ҳақәнаҵы абас икшәа, абас лареи сареи иҩны аӡӡақәа ҟаҳҵоит, ҳахьнеиуа акы дҳарбароуп. Убри аамҭазы лара аҵәуараха ихҭалкит, баҟәыҵ сҳәеит, аҵәуара назырҵәуо сара издыруеит. Ауаа зегь ҳахәаԥшуеит, ан соуп сҳәоит, ар соуп сҳәоит, дахызгоит, лылаӷырӡқәа еиқәҳаланы ицоит, абас смахәар асынтәи дахьынҳалоуп, асынтәи ак скуп. Абри ҳашцоз, ԥҳәыс хазынак аҳкәажәк дааҳадгылеит, кофҭак иаҵәак лшәын, абри сыԥсҭазаара зегьы аҿы дыгәныскылеит, ԥҳәыс ԥшӡак лакәын, ҵара ду змаз аӡә шлакәыз ҩашьомызт, дааҳадгылан, рыцҳа, илыхьзеи ари дзырҵәуазеи ҳәа дҵааит. Сара уажәы Аԥсны гәхьаа лгоит ҳәа исҳәар, нас ари ҳџьалшьар ҳәа. Зегь раԥхьаӡа убысҟан, зегь реиҳа иахьа сзеигәырӷьо ҳәа сҳәеит, ус сҳәеит, ари дпоетуп сҳәеит. Саахьаҳәын, усҟан аӡәгьы имҳәаӡацызт, ари дпоетуп ҳәа сгәы иаанагоит. Саахьаҳәын, ларгьы сылҿаԥшит, саргьы сҳәаз оумашәа избан, ларгьы убыс лылақәа ҭырхаха даасҿаԥшит, аха абри аԥҳәыс Анцәа даҳзааигеит, уи дыҟами, Анцәа данузаа, дааҳахәаԥшын, рыцҳа лҳәеит. Апоет дызусҭаз лдыруан. Бедная девочка. Аԥсны гәхьаазгоит ҳәа баша дҵәыуаӡомызт, лара дпатриот дуӡӡан, Тҟәарчал ақалақь аҿы инхо лҭаацәа, Алӡга ахықәан инхо лҭаацәа, Бадра Делба апатриот ду, аԥсуа патриот ду иҭаацәараҿы диит Тҟәарчал. Лаҳәшьцәа еиҳабацәа роума, зегьы лаб иоума, лнапы лыдкылан, лара есымша аԥсадгьыл дашьҭан, есымша дҵәыуон, есымша иахлырҟьацәома ҳҳәон, лаб убыс дыҟан, азыҳәаноуп ларгьы убас дзыҟалаз. Убри аҟынтәи лара аԥсадгьыл ахь ашәарҭара ианҭагылагьы дазымхәыцӡакәа дызцаз убриоуп. Убысҟан илҳәаз ажәақәа, аибашьраан илҳәаз ажәақәа ҳарзыӡырҩыр сҭахуп. Абыржәы имҩаԥысуа ахҭыс зегь раԥхьаӡа сгәы зыснархьуа акы, аҷкәынцәа иҭахо, ҳҩызцәа иҭахаз, ҳашьцәа иҭахаз, иҳавагылаз, убырҭ хьаауп, убри аиашаҵәҟьаны чмазара бааԥсны иаҳхаҳгоит. Аха ҽа ганкахьала имҩаԥысуеит аҭоурых аҿын, даара имаҷын Аԥсны имҩаԥысхьоу ахҭыс дуқәа руак мҩаԥысуеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Аԥсуаа ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахра, аҽеиҭакра, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара, Леонраа раахыс ибжьаханы, икҿаханы иҟаз Аԥсны иахьа аиҭашьақәыргылара апроцесс дуӡӡа мҩаԥысуеит. Убри азыҳәан аԥсуа жәлар рахь сара убри ацәажәара ҟасҵар сҭахуп, ус ирасҳәарц сҭахуп. Агәкажьра акәӡам, агәышьҭыхроуп иаҭаху. Иашоуп, аибашьра цоит, аҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа иреиӷьу ҭахоит, аха аҷкәын даниуаз аԥсуаа убыс рҳәон, ихысуан, аибашьра азоуп дызиз ахаҵа ҳәа. Уи иашан ганкахьала хьаа ӷәӷәоуп, аха ҽа ганкахьалагьы хьӡыла, ԥсадгьыл азы, зыжәлар рзыҳәан иҭахаз уи ихьӡ кашәаӡом, иԥсадгьыл азы аус ду ҟаиҵеит. Акы, ҩбагьы Аԥсны ахы иақәиҭны, ҳәынҭқаррак аҳасабала абри ҳа ҳзызхьаауаз абраара шықәса ари аибашьра цоижьҭеи инымҵәаӡац, абыржәоуп иаартны ҳаналага мзарны, ус ицәыҵагәан есымшагьы аибашьра цон. Убри ҭоурых дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, аҽеидкылара, сшәыҳәоит акеиԥш имкәан, дзусҭазаалакгьы дхәыҷума, дуума, ацәара аҭахӡам. Ҳмыцәап, уахгьы-ҽынгьы ҳачҳап, шықәсык ишымцо убоит, ҩымз, хымз, иахьынӡаҳзычҳауа ҳмыцәакәа иҳачҳап, ҳахьтәоу апозициақәа рҿы итәоу, Ешыра итәоу роума, ҳара ҳган итәоу роума, ҳмыцәап, иҳахьчап, ҳаԥсадгьыл абыржәы ахьынӡауа, дӡӷабума, дхәыҷума, илшо ҟаиҵаат абыржәык. Нас зегьы-зегь шыбзиахо агәра згоит, Аԥсны акыр еиӷьны ишыҟаз, ахаан Аԥсны абыржәы аибашьра еилганы нхарак ҳаналагалак Аԥсны шыҟаз ҳәа ҳгәалашәо убыс ҳашԥанхоз, излаҳалшоз, уажә заҟа ибзианы ҳанхозеи ҳәа ҳҳәо, аҭагылазаашьа шҳауа агәра згоит, ҳаидгылап, убри азын аҳәара ҟасҵоит ҳажәлар рахь. Апоетра инаваргыланы Саида дыфрыԥҳәызбахеит. Лара иланаршьеит аибашьра ашьҭахь Леон иорден. Лышкол аԥхьа ииасуа амҩаду Саида Делԥҳа лыхьӡ ахуп, Тҟәарчалаа даара илзықәдууп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, лаҳәшьцәа, лани лаби рыдунеи рыԥсаххьеит, лара хьаас дышрымаз, лаб аӡы лжәу-илымжәу ҳәа данҭахоз ашәымҭак азыҳәан аӡы лдмыржәӡеит, даҳзеиқәырхозар ҳәа, убри игәы ишхьааз имҩа дықәлеит, лангьы убыс лажәеинраалақәа шылхьааз, лҩызцәа дышҳашьҭаз лымҩа дықәлеит, иахьагьы лаҳәшьаԥҳа Илона Ҳаџьымԥҳагь ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, есымша лажәеинраалақәа дрыхӡыӡаауеит, акы мыӡындаз, акы ркьыԥхьындаз, ауаа ирбандаз, ираҳандаз ҳәа, убырҭ зегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Фотосахьақәа ральбомгьы ҭрыжьуеит аҿарацәа, аҿарацәа даара иахьа илышьҭоуп, иахьа лыхьӡ убас иҟоуп. Владимир Бабахь-иԥа, ус соуҳәеит уара, шәара ишәзеилымкааз, шәара ишәымбаз, сара дыздыруазгьы лаҳәашьа сақәшәон ҳәа. Илоуҳәарц иуҭахызи? Иласҳәарц исҭахыз, лажәеинраалақәа акы аашьҭыхны аԥхьара салагон. Абри закәи бара ҳәа слазҵаауан. Абри закәи, абри абас аԥсышәала ицәажәо ббахьоума ҳәа ласҳәон. Лара издыруеит, ами, дысҿаԥаӡомызт, аха деигәырӷьон, ҳәарада. Дагьеигәырӷьон, нас, дагьҵәыуон. Абри абас ибҳәар иаҳа еиӷьмыз, аха абри бара ишыбҳәаз иаҳа еиӷьзар ҟалап ҳәа ласҳәон. Уи акы, ҩба, уара, цәаҳәак иадамзаргьы ажәеинраала зҩыз ауаҩы пату иқәуҵароуп, избанзар уи ауаҩы иҩныҵҟатәи идунеи иатәу, ббыцк зқәыршәтәым, ихьчатәу цәанырроуп. Изабалак ажәеинраалақәа рзы, ажәеинраала зыҩуа цәаҳәак адамзаргьы иҩыза ҭоуп ҳәа иаҳәатәуп. Ари шьоукы ишырҳәо еиԥш, уара упоетӡам, наҟ уаҟәыҵ ажәеинраала аҩра ҳәа, уи рыцҳароуп, ус зҳәо сара срықәшаҳаҭӡам. Аха ас еиԥш иҟоу, ари сара сакәым, зегь ус ирдыруеит, ус ирбеит, ари дубартә дыҟоуп лара, аха абри еиҭах исҳәоит, абри лажәеинраалақәа срыԥхьан, лыгәшәымшәа ҳәаны сеилабгеит, ҳхы еилабгеит, бара, аԥсуа жәеинраала, аԥсуа жәа, аԥсуа бызшәа ыҟами, хәапашьра иҟабҵеит, абас ипҟьеит, абнахь ипҟьеит, нас иҵаулаӡазы акы иккаӡа иааԥшыртә бызшәала ибылбыршеит, егьи ҳәа абас ак сызлаақәыр, лгәы шахәоз здыруан, убри иахьысымҳәаз аҵәымӷ еиԥш сгәы иалоуп. Абри исҳәаз анаҩсан исҳәарц исҭаху, быԥсы сакәыхшоуп, Саида, баҳаракырахь ҳахәнабгеит. Иҭабуп, Владимир Бабахь-иԥа, лара ус дмариаӡамызт, ус иаарласны лымаршәу, уи уара уҿы сасны днеир, дуацәажәар, дҵәыуар лгәы ҟаланы дцон, аха есымша уанлыцу, есымша уанлыдгыло, нас илызцәырҵуаз цәгьан, амҩа иахуҵәозар диоугар акәын, нас лгәы ԥжәозар хәыҷык дуацәҳар акәын, изхысҳәаауа ус, лара, сара иаҳҳәап, иаҳзеилаз рацәан, иаҳзеимакыраз рацәан, ҳанеицәҳауаз рацәан, ҳанеибаргәыбзыӷуаз рацәан. Ааи, уи лҟазшьан, иашоуп, уаҵәҟьа лгәы анлыхьлак, ара даауан, ара лгәы лҟажарц азыҳәан, нас сасҟынак лгәамԥхар, Гәында лҿы дцон, уа лгәы лҟажарц азыҳәан, аха зегь раасҭа уеизгьы ла лаҟара ацқьара, ла лаҟара абри зхатәы хаҿы змаз, ахаан мц зымҳәаз ауаҩы сара сыԥсҭазаараҿ дысԥымлаӡеит. Аха сара абыржәы исҳәарц исҭаху абри лажәеинраалақәа, аибашьра ашьҭахь, абри Саида лажәеинраалақәа машәыр рыхьыр ҳәа сацәшәан, убысҟан Ҭырқәтәылаҟа амҩа ҳақәын, лажәеинраалақәа аашьҭысхын, Ҭырқәтәылаҟа изган, Ҭырқәтәыла исҵәахит. Усҟангьы, нас, аксерокс егьи абас ихкьыԥхьылааны иуҵәахыртә егьи, уиаҟара аҭагылазаашьақәа ҳамаӡамыз азыҳәан, Ҭырқәтәыла иганы исҵәахит абарҭ. Сыстәала сара абзиара ҟасҵеит ҳәа ус сгәы иаанагоит, нас иаҳа сгәы ҭынчуп, арахь ак ҟаларгьы уа инхап ҳәа сгәы иаанагеит. Абри шаалаҳазҵәҟьа лан Тҟәарчалнтәи ллаба аашьҭылхын, дыҿҟьасо даакылсит. Аҳ, иҟалозар, лҳәеит Саида лажәеинраалақәа, ҳаԥсадгьыл иаҟәыган џьара иахьыҟоу зынӡа сзыцәаӡом, лҳәеит, абыржәыҵәҟьа иаабгароуп, лҳәеит. Зны сгәы сыхьит, аха нас схәыцын, деилыскааит ан. Абри лыԥҳагьы дыҟаӡамыз, лажәеинраалакгьы ыҟамкәан, абра аԥсадгьыл иҟәыган, џьара тәым џьара иҟоуп ҳәа убри лгәы лнархьын, мҳаџьырра иагазшәа лгәы иабаҵәҟьеит, аиаша азыҳәан. Иаразнак иаалырҟьаны еиҿыскааит арахь. Уи абас ақьаадқәа илаҳәаны асалафанқәа зҭоу аҩныҵҟа иԥхасҭамхарц азыҳәан икылыҵәҵәаны аҳауа ҭасуа, егьи убас иҟаҵаны, убас иҿаҳәаны исыман сцеит. Аха ишызгаз еиԥш ирласны ирхынҳәны сааит, уф, гәышьа, лҳәеит убасҟан лангьы, лгәы лырҭынчит иаразнак. Лара лажәеинраалақәа инарымаданы илылаз рацәан, зехьынџьара дҟазан, ажәлар ртеатр ҳәа Шьалуа Кыцба еиҿкааны иман, убра дыхәмаруан, лара даара дҟазан дыхәмаруан. Убра аҷкәынцәа бзиақәа Амир Адлеиба, Руслан Лагәлаа, Инна Ԥшьба, Борис, аҷкәынцәа убра, Касланӡиа Едик, илыцхәмаруаз даара иԥшӡаны убас еиҵагылан иаҟан, еилеигәырӷьон, бзиа дырбон, цәгьала рызегьы иаза лроль налыгӡон, даара зынгьы лареи сареи Шьалуа данаҳԥырҵ, зны Мықә ҳахьнеиз ихҳарбгахьан аспектакль, лареи сареи ҳаицхраан, аха уи ҳҳәаӡом, аҷкәынцәа бзиақәа даара пату лықәырҵон, убас рызегьы лыцҭахеит дара, аибашьраҿы инхеит, даргьы иҭахеит. Убри инаваргыланы шәара ижәдыруеит изакәытә ашәақәоу иалырхыз лажәеинраалақәа, Инга Зарқәԥҳа илҳәоз, нас Рушь Бесмыр иажәеинраала иалхны ашәа уанаҿа ииҩыз, урҭ зегьы хазынақәоуп, зегьы акы иҳазҭагӡаӡом, аха лара убас иаалырҟьаны лашәақәагьы, лажәақәагьы, лыхьӡ-лыԥшагьы зегьы-зегьы еицны абас ҳаԥсадгьыл иахыҵәеит аҟынтәи, уажәы иалацәажәоит, рҵаҩцәагьы алацәажәоит ашкол аҿы, нас лара дмариаӡам ашкол хәыҷқәа рзыҳәан, аха ашкол хәыҷқәа рахьгьы лнагара, аиеи, уигьы иалацәажәоит, аиеи, нас наҟ-наҟ иҵегь иҟаҳҵаша ҳәа аҳәынҭқаррагьы азхәыцуеит, иахьатәи ҳаиқәшәара аԥсуа шәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҿыркааит, избан акәзар, абри аныҳәа имҩаԥыргараны иҟоу ирзахьымыгӡар ҳәа ишәон аҟынтәи, даҳхашҭыр рҭахӡам аҟынтәи ҳаҳәеит, убри азыҳәа абас еиҿкаазарц, иҵегьы иҟало рацәоуп, аамҭа цац цыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа лыхьӡ иацлоит. Аха исҭахуп уажәы зегьы раԥхьаӡа иргылан, зегь реиҳа ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо лара лзыҳәангьы лажәеинраалақәа даҽакак аҟара ҳрыԥхьар сҭахуп. Аԥышәарақәа ҳзықәшәараны иҟазгьы лнырхьан Саида, поетк, ԥааимбарк иаҳасаб ала улыхцәажәаргьы ауеит. Убри убысшәа сгәы иабоит сара, абри ажәеинраала санаԥхьо, Инна. Аибашьра ашьҭахь акгьы зхарамыз амра ахәы инавҵалан аҽаԥсахуан. Адәы ишьыз ирыцшьын, сара сшьызу, сшьымзу сзымдыруа ишьыз срыцын, еибашьра ашьҭахь сан илеиԥшыз, аӡә сыхьӡ ҳәаны дҵәыуон, еибашьра ашьҭахь егьыншамыз, егьынхәламыз, акгьы зхарамыз амра аҽаблуан, ашәахәа аӡә дықәын амрахь, ашәахәа сықәын, еибашьра ашьҭахь иззеибашьыз рхашҭын еицын, зеибашьра нҵәан ихынҳәыз, еибашьра нымҵәацыз адәы иқәын, уиижьҭеи агәхашҭра зауз амра акгьы агәаламшәо аҽаблуан. Иахьа хәлаанӡа, уаха шаанӡа Ҭырқәтәылантәи аԥсацәа инхоз, Ҭырқәтәыла инхоз аԥсацәа асалам шәҟәқәа рзаҳаҩуан. Даара хьаас лыман Аԥсны иацәыӡыз ртема. Убри иазку жәеинраалак лымоуп, Џьезми Кәыҷба ихьӡ анҩылоуп. Сышәзаԥхьар сҭахуп. Ажәеинраалақәа апоет ианиҩыз изкызаалакгьы иара ихьаа алеиҳәоит, ҳәарада, иара ихьаа аҟынтәоуп иахьааиго, убри аҟынтә лара лхаҭагьы абра дыҟоуп. Ашәеиқәаҵәа ршәырҵеит ахәқәа, сара саныԥсышаз аҽны, алаӷырӡ иаблит агәқәа, сара санацәыӡшаз Аԥсны, исхьааҵәҟьаз ныжьны снаскьон, сзызшаз зегь аансыжьхьан аҩны, гәырҩа цәгьала тәымрак сазцон, иԥсышаз са сгәыҵәҟьа чҳаны, ашьшьыҳәа са сыӷба наскьон, сыблақәа цәыӡуан Аԥсны, гәырҩашәкла схалан сажәӡон, шәышықәса схыҵхьан аҽны, уи нахыс ашәа сҳәаӡом, ашәақәа нҵәеит сара сзы, уи нахыс уаҳа сиӡом, атәымра иашьыҵәҟьеит сразҟы, атәымра иашьит слахьынҵа, гәырҩа цәгьоуп инхаз са сгәаны, исхьаауп уа ԥеиԥшда аԥсра, ирԥеиԥшузеи сҵеицәа Аԥсны. Абасҟак данҵәыуоз, абасҟак анылҳәоз, лара илыман ирацәаҩӡаны аҩызцәа, ииашаҵәҟьаны лзыҳәан абзиара зҭахыз, ла илыцхраауаз, знапы лзыркуаз. Аха уаҩы убыс дыҟоуп, иаҳа иҟазара шаҟа иҳараку аҟара есымша азаҵәра ицуп. Убри аҟынтәи абри хьаас илымаз, гәҭыхас илымаз, Аԥсны ахақәиҭра иахьа ишьақәгылеит. Апоезиа усҟак знапы алакымкгьы бзиа избо рҳәаны кырынтә исаҳахьеит. Абри иҟоз зегь лдыруазшәа, иҟалоз зегь лдыруазшәа ишԥалҳәеи ҳәа. Рыҩныҵҟала иныҟәылгон абри адҵа, илымаз адҵа налыгӡеит, ацҳа хҵаны, ацҳа дықәсны дҳацәцеит. Сажәақәа рымыздеит, схьаақәа ргәылыздеит, схьаақәа ргәылыздеит. Ҿаҳәхагас инсыжьит са сыжәҩан цқьаӡа. Уаҳа сызҿырымҭӡеит, уаҳагь рызҿысымҭӡеит, аҵыхәтәан инсыжьит ашәакгьы нагӡа. Роман дуӡӡак уҩуазар, ишьҭнахша хшыҩҵак шьҭнахит. Убриаҟара аԥсҭазаара ыҟоуп абра. Убриаҟара еиуеиԥшым аԥштәи, еиуеиԥшым абжьи, агәынқьреи, агәырӷьареи, агәаҟреи, амыткәмеи, зегь-зегь ыҟоуп. Уи анцәа зегь ирылаиҵаӡом. Уи злеиҵо анцәа игәарԥханы иишаз, имыӡша ажәлар рҿахәы зҳәаша, зажәа инхаз ала рҿахәы наунагӡа изҳәаша, Анцәа даҳзылбааижьҭеи Саида Делԥҳа лыԥсы сакәыхшоуп. Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп, ҳара ҳаԥсҭазаараҿы, абри адунеи аҿы ҳаҟазаараҿы Саида дахьҳациҵаз, Саида ҳааигәара дахьыҟаз, Саида дахьаҳдыруаз, Саида бзиа дахьаҳбоз. Иашаҵәҟьаны уи зегьы дреиԥшӡамызт, Саида даҽаӡәын. Сара лажәеинраалақәа бзиа избоит, саԥхьоит есқьынагьы. Џьара гәалак ансымоу, ма ҽакы, убри лажәеинраалақәа ирацәоуп сынҿырхуа. Иҭабуп, лыԥсы сақәныҳәоит еиҭагьы. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы рыхьӡала иахьа аԥсуа жәлар зегьы ирыдаҳныҳәалап, ҳхы иадаҳныҳәалап лара дахьҳамоу, лара лыԥсы ҭаны дҳалагыламзаргьы, лара зегьы иҳаиҳау адоуҳа ахьҳамоу, ари нахысгьы аԥсуа бызшәа ҟанаҵы иацзаауеит. Анцәа иумырӡын ҳаԥсуа бызшәа, иҭабуп иахьа шәахьымҩахыҵыз.